Komite pen bang rapet presiden naki hai lapen APHLC along songjapo lapen dak korkan thi along klembang thi lapen rat do an bandame kache song kardom nilihin pen ang tumhan tajero kardom lam than thia prang nili song nang tumanang than lang BJP itu medi mek reng loreng nang pacobai natung theklong le ne seta nili ke theklong Modi के चिपिंडा की लॉजलों गदी मोदी है तो मुमकिन है बुबोदी मोदी दोलते आयाता उन लुपु लासी जोंसी उन दे प्रोतंग हेदी ने पेचलसी में थान पेजी पिनी पेनमा लासवा लांग बोंग फान आरलोंग बचपलांग दे उन प्रोतंग ते ने पेचलसी पेंचो बुबजी उनजी ना बीजेपी तुम एंडे लागे मोदी है तो मुमकिन है बुगांग तुम क्रोय मा रोके एंडे लागे नंबर चो बाय का लेलांग मा नंबर चो बाय लगे दी Lasi Prime Minister masih kacu baik pulang te tuliram rohang ke bad delu lagi kacu baik lok sinang thanpu patumi heb jong Facebook page long thelong lo council kupilo karbiang long de budi karbiang long de pulang te karbiang long ko poson si ke man ma ko poson si council ki ma phur ki molam je thane gedi phur ki molam ave pilo ke theng tab lok lo bolo te konasi ituma arat ke tum kiri lang de lasi BJP long dun bom lo pulang te itum ke kiludun lok lo lasi tum BJP long dunang lo lasi nonili piti hek po athima minute phobet ke de lasi nonili kan je kan tum bangala heno ile tum sar pen itum manang than ve lo de 6 schedule thela lo di 6 schedule lapun nili arbinat bangke Indian Constitution labangso Indian Constitution arlo si la 6 schedule ta dodun lo la ke to ka bangke chini lo gadi lapu kucing coy tan bangai no Dr. B.R. Ambedkar labangso Constitution ke to ningkan hinira cyclone crazy ni krener ke komada phalo lana se padu pike Ambedkar है कुमा फल होना चाहिए पदुप के इंग्लोंगा सो फांदी ये तुम क्रोय क्रेडिट नहीं मानते क्रोय वेग नहीं लपेन तंका केपिडम 6.4 मिलियन अतंका लोकंग चाप लपेन अहिन नहिन पेन कप्रेक जत के चरिया रोन किलांग दम कितार लिप दम पेंसी 6.4 अतंका बंगे लातुम पिदम लो को अन्य लितुम फनकंग होन जो इंग्लोंगा सो तुम फान non lapuan itu mapan nangkang hon pipian lapot labang so 6 schedule inglong akai tum do vernang jipu ang dengping koya long kito kateng pen ilitum inglong aso pan jakong pilu tame jakong pidera pita ke jatum ke thek hebela jok ilitum ki vira long sidokok lodi ningkan hinira ciklo jon crazy ra ni krener kep ko marapan lola nang tum ning cibita pini ile tum un bosonde Ambedkar a photo si ile tum ladak bisi tum mai cheng cha prang tum ang panci ki mo ponang je polu setame chok loi tum kachini pon pe polo kasi ke bang jinang arni abangke ile tum alang le phan ning ching sampen chiki mo ponang je lain lu pitiek pom lapen ile tu ek jong si cipe jok ji pulo tangte elong ri jong si cipe jok ji pulo tangte elamik ki jong si cipe jok ji pulo tangte ile tu constitution mate labang sod det ke caria ron alam itum kroy vek nei labang sod det ke caria ron itum ke kroy vek te pena jok si pini kar biatum an kang cirpen thinalo Chennai Bangalore kacong dadam pena det budi lang chenele dak itum karbi ang longalong itum theglong Facebook social media nona ka active pika posi itum de ani sihata amhang chal che dadang lo ke kang lo train station pen komatong ke theng lang lo ne konatong kang doi phedone itum karbi itum jin sumeme kopia posi itum thina ko lasi aron ke dolo tema seta halanang ke jadang tekti polotang te itum aron nang pitan seta amek cicar celu don mari itum kalima kanang ding lasi
neli kaida puber ile tum constitution hello de constitution is the only window to see the world de labang so det kecaria ron hello itum aphan angkrak kopi piaja kong domapu ile tum kace cari ari simlo ile tum labang so constitution ile tum por hilo pulo tangte chinilo pulo tangte ile tum karbia khaifan ko pipia jakong duma halabang tum cicar thekpo muni na tum dai tum hemalo nang beng chok lapen hemalo nang bikok pen ing habing kirhet pulo tangte tum hongge ko pima ka do tum cicar cegedi cicar ci labang so constitution il tum pulo pulo tangte il tum cicar kalima kalang lasi abang putil tame jong si karbia khaireng nang ji lapen jok nang ji pulo tangte il tum labang so constitution phane tum kroi vek nang ji lapian ini tum apa ini tum non ki mangbom angdeng pihini angdeng so trok sibel botalis kang than ajak kong tame sik sidula long sidulu labang so sik sidula ajak kong pen tum enten ini tum cari pon theklo pulo tangte itum ke mangja dim le vekpo lapen ini tum 244A labang so autonomous state ini tum Indian constitution lo nang panongpi labang so ini tum akemang ta ini tum chundampu labang so aron ini tum kroi pe minato la kroi lo pulo tangte ini tum karbia tum tame puthap kacing jok thuye di ho itum babbi theng piarong kacing jok ason itum arve chok sim lo te di itum lir seng ile tum ke plang ki tum thek dolopo ituma somar lo chali tum thekpo paprang tum thekpo ke thekere aphai tum long nang bapu ke thekere aphai nang badlo pulo tangte ile tum adyat ke kisung pen tum jok bikpu lasi don malia tum ningkan chok si kebra ke thom penengan ile tum ko pia pasi tum akang tinglong donang kok ke donang kok alam the bangala no ituma song jatum lam dame che damun thekederlo hangdun thekederlo 244A pancalo dake thek ko busam dan situn ke palong nai ma ko busam dan situn ke pacu nai mahala thekeder setame pi ile tum ko pai ke me ile tum manang ke japora bang ile tum a leaders no ake ai sar jai ka thar de alangli ile tum phan nang ke japona to warning theklong lapen alangli pipile tum dun lo plotang te itum ki chunche dat nang jalla mabe ne aprang si ile tum APSLC tum counseling nilong na ing nilong le det pusitame angdeng pihini angdeng so troksi ke Guwahati High Court along ni tum PIL PPN ni tum cepa hajar lu ante laki cun gali lama ruling government halabang sohut arippa katum Congress government tum CM tuliram long hangsi halabang sota carilo non ta BJP ota alang li carilo tangte ang hoi ni talapi aja kompi talapi alang li kupi pulo thek thek ke pahaya lo kadi herak nangja bidang ekin lasi ni tum aja kong abi pingpenda labang so a constitution labang so a 6 sidulapan ni tum kacikipen ajok ni tum jakong longlok ante ni tum jongsi ang hoy kang nilong le plotang te dabi ko pila 6 sidulapan Indian constitution lang ketok ken tum pecun lapo lake lake ni pinisinang tum matheng no ni cecak tekang lo lapen tum masara long si ilitum abutung pen ilitum kai kita me jakong pidunapu lapen jakong ki pidun jiga ni tum jungjung ke ole athe nali tum si jakong do nali tum si recokang na ya jakong do nali tum invite dan plotang te puthot nali tum baili tum ning ke hang ateng pen itu mas 6 sidul lapen itum 244 hem prega bangke tum vanun pu lapon than sinili lam theng ton tok kadom Juror Piluso nang lisame latakan ithan kan tekpen pot isong kadom nang mong peduna Sinon, Sir Samson Teron, Pendamderati, Central Youth Wing, in church, Sir Sing Vic, non alam hi penlet dum, alam thear konon. Selang fan bangke, minit ke thom, le pajut koke kusi dilihin tuning rilo. Apor thiek lo posik. Bimucara posi minit ke thom lo lagi hangai ningarong anta prangse ini program thi arlo mass learning program di paman pon
bangso amai long mai kecari pon mai pon akiro pilo tapi adun tu pini itu lah bangso amai long nama cuto amdun itu episode si amai pu aki hai sarja kathar penjenglok pini dak dais nong gedoan lah pini dak itu parti long cepak dun pe purun lah pini kedua kali PS team kewang ahmad team kewang doan apa kami nilai SA Youth Wing Central Committee himpenang doan apaan cake jang kardom pajak apang lo kardom nilai 1 minute ke thom apor ang kilo pasi minute ke thom ang bong pen nilai lam ke than ke patangi pasi nilai body pon ko minute ke thom pera pasi nilai pajil melo than lok ko don malia tum ile tum ningkan chok sikya bra ke thom nang pleng tang lo piniar ni itum hemprek itum long lerek kopia pot lo itum ahok pet asongja pan itu invite kiri apa napot, tapi ahok pera party pan itu kacung white kiri apa napot si piniar ni itu hempek long leder lo. Labang solam ke piniar ni, laki ni kini thap lo pokelo itu bang putin na cini lo, arhe ke pini itu hempek long leder lo. Laki itu kacini ni pena pot lo laki. Lasinon itu cini lo, itu mat hengno, itu man hempek ni kewan pijabang. Itu karbiang long itu marat akar ya kimang itu cunja bang pini itu mangbong itu mengkecing honai sarja ekathat itu mangbong dolo kasa alang ni pi jong si itu dulu polo tangte itu mak kimang itu cunbek po don malia tu non BJP Kongres tu rara pan pamang hu ke lahelo karbiang long ke nong ke cingthur olo posila tum amai tina long ke mela tum than pache thang lo bonda piniani tum charju sinang karbiang lo non nelitum mahavarsi kosono nei nelitum nake karen abil ipiun epen karen ki than lok lo non idonalong ciklo jonong pharo pli karen abil kele eldum monthi dam sina ciklo yolong pharo pli karen abil kele ke itum ingkin ke lang no pena posi itum sarkar phala bangso tax itum kipibidat ma lapukali ilitum lom pharo plia tangkan tame ilitum sarkar fan kipija jakong ilitum avedet na porsi ilitum kipidet lake ilitum kecing kurang thegama kali pinianian tame ilitum langdam senang karbiang long cingthur olo bolo tangte kupia porsi pini karbiang long aratum 80% karbiatum la PMAYG hem IY hem arplum dunang goklo athema ilitum mithang hem chikimun elang la kacing turang theglama don mali tumi ning chibi nangji labangso sarkar ben ki PMAYG hem ke long tum ke kuma tum se long lo labangso hem ke long ke lagi BPL tum below poverty line tum ki duk na tum se labangso I scheme ke long dun I hem sakuri ke do tum I hem mesen asakuri ke do tum ke labangso I hem ke long dun dei halabangso I hem ki pikele ki duk na tum hansi labusona government pen facility ki pi tangke tum thasanan 80% akar bia tum ke pini labangso PMAYG hem hansi itum kar plung dun loklang tangke la ki cingturang thegloma kali ini tum akar biang long duk pikang janga las labangso ki duk ben itum ti pejoji polo tangte itum pini arni atowar ke la episode si aphan itum sarkar tewang bek nangpo lahalo don malia tum non nankeleji 2024 ningkan ke MP election tibok nang lepo halabang so MP election ahur ini tum kumar bang ko fansi ini tum election ahur tum pe hainang tuma pini arni ini tum theglong daglo BJP long tame itu masar jai ka dharason akithe kerege alang tunong tame avelo laban ke Kongres long siname alang li somthot abang phuke avelo pini arni karbiang long ismas di mahasorang bong siname pini apun choklim abang phuke itu masar jai ka dharon chalo lasi mili prangjong pina an asongja putum ningjelo ini tum asong aphan nangke thaji aphan itu party aphan amoy nangkang diji aphan pinang an la ruling sarkar tum bang bidi kang limpen bidi lang no kam nang klenji ti bonta itu la bosana hustame itu arjap ti pen tum donangji don malia tum apor dolo posi mi lam the la panjai si mi lam theng tani ko kardom Your paylo sir can't you take pen a pot say I don't know lam the dupon suna
Sir Rajan Timung, Treasurer, non alang hin palit ng lampiar. Opini ladak Kor Country Constituency Angkang Along Nihang Langsu Labangsu Kapatua Klamalong APSLC mass joining Labangsu program Kibialong Mai Kecaripon Mai Hempua Kehai Aduntu Central Committee dan Wang Rapet ini tuh kacing honai itu masar JI Qatar IAS retired Lapen Profesor Sarkini Rongpal General Secretary Kehai Lapen VP Rajas Tiso Kehai Lapen Central Committee Abitung dat klaim rapet dan rapet doan according to doan Lapen dat Hawar Kehat Lapen Difuele Hawar Kehat LA Lapen Wothalangso LA Lapen Asisitin Manang Cetong Dun according to the honor Panabe, APSLC kache sama kardom nang tuhan PPJ lo kardom. Minute forward kasi ketong ungi lahelo ladak nili lamthan thea prang langlokso hapus samilang so pen hapuan na kali langlokso a area amunitu aron lala nili pupe bangko ando nang itu mari cirung tha Langlokso ladak hai Langlokso soran Samilang so beda cirung numri oh coro parping lo dak langlokso a iria long rong asar lo putum bangko ando ri cirung tha inut bahani wangtho ha bangpli bangpho dolang di lasi lah hello nilikupi posi rong asar to mari pa cirung thapo lo la pelang lok so so manang ri cirung thapo ki pu bangke lah hello nililingkan kep apran birtalong lo hawar ke ha a district headquarter ke langlok so si muanisi selami palam biji palam lape district headquarter jong sedang bilo pulote dat office akit he nang kimpo kali makala office akit he nang kimlo pulote itu masar JI Qatar pulo hala langtu ko do chong ho tum nang dun po oi patum he di hala acu ki tiap ke ni chi tum nang dun po kosalo man ki dun di hala office nang kimlo pulote hala tum pulat nang kibiji panbor inji lasi longle gasemet longle kicia sotumhan dak nang lokso ke nono matke incir pensi itum inglong arara sotum si kedolang kali makala lasi longle latung keciraya bidit hektik hola kupuniti sabura hala samilang solong hala soa muti he muti longle nang hanti kulat asa ucukim comlang dahu tu angke pupu hebi lah kecing kimi cuy tung kisu ruta hebi lah si poisa na param dun le pike cuma tha cuma thuri nol lah tuke na tham ne kang lu aho kalam lu oh angke hebi ada aku aja tu itu mah kuwi dah lah si kenam pon po bija ni lo the hai dah lah si kenam pon pon lah ke banga laki akaprika bungoni so lah kecing so so yang kecing ki pik pik kirudu nun heni kangara diti di lasi long ligi hedi na sama si bang nang cirai cet apa itu mah pan hedi monang ekdom lah hai rikang sonang jil tik je lasi molo bakle di nang dikok kusame nang itum la long leke rong asar dum celang dum pemetu berong aku miti dum celang dum pemetu lagi coy kami nomor ini niliphan Karbi Anglong pulis asai hemaket hen naik ati molo nang halo amat inuda pulis bang nang pulo la Karbi Anglong Autonomous Council ke pawe det nang ji pasna pudun
Nilinuan ang hogali. Nilinuan ang napulun gali. Karbiang lo. Autonomous Council ke pawe det nangji. Athema kacari itung tek. Aposi ha. Statement yung sinang to panang cari lo bolote. Sakurian panang tumlong po. Busi kangi J. Abang sini ni pulo lagi nito apang lantar klok pamira ng Jogja tingno lelaki itu. Ahong lelaki. Itu sini sa bang sini lo je Karbiang Long Autonomous Council ke awelu. Ate bang sok statement sinong nang kontrol lang silo. Kuplang po lo kijatum ke tek po. Ni mo penili ke turban development pula hedin. Lada tanjong po, mo pwede itong hal, samilang sopen po kimahani, koroy roy putlo, ruting, ay, katara sang ho gari he, krug po nyo, latong development lo ma, non komani hijia lo, BJP lo, kecirik tun linglang atum, bak meeting ano na palit tun hai he atum, ase arjulong pulo tenang metunta, ning cibinoy bang serak-rak nang po, pini, BJP kan kecil atum ke, Ede elong pela serai korang pasung lo alang itu ke. Kaya anok di pianok boy popot alang itu mason helu. Kenang jigi. Keng sang keng takarung ke donang nim lo. Halah helu itu cini nengi. Lasi alo donang lo. Tani ni aku eson lampan po, agak pijudet po. Ini tuh disiplin. Parti lo disiplin. Itu mani nangji. Pili na BJP pa na cepat waktu tum aname. Pen kita lang PSLC tum aname. Itong party at disiplin ke. Itong kadok kita matha pemimpin si itong kamplain nangji. At hima ini tum politik musa tame. Hala akapek a politik sa sonra inghan sing lukung a politik la itong klaim kali. Kali. Inghan sing lukung a politik la klaim kali. Ingkir lapen Ahok pet pen kaya pansi itu karja lake itu mah panang ke Japon abang ke itu mah sarje ai Qatar alang li pen hello lasi inut asabura be asu pu pen latum inglong dam lo to mon arbeket hitu oh bahanita ekdom pususota ekdom pumasi thei pia rumalong cepat chong lu amasi asopo thegno bara thei pia bangke lokli setelah hemu cocok ekdom akit he athei pia mo hakin lokdar ekdom tumon hibeng rup lapel hala heng piso sap tumabang thuke la tumon ke jak onglong le doi lapta sing lokli latum ke amasi asopo bang apo hanar julu upo boleh la thei bahan lita lokle setelah thei mu jojo tum tholo lok ete la pela aso tum ana lokle tumon ke jak thuong du ni long ni bu sok da na ching lok ni ti po ko solo boleh hala thei ke ke la ke arja plu la ke thei pamika angkur ke sakte me posi la ke krep lapen aru ta lok ni den hala hengki abang ke lake penang anak hengki tu ke lok inang ko abang ke la hello la puta dunde ke krep kita sini la aja sini cing lok ara lo lasi leh hala so tu man ke la tu ke puta kroida tu mon ke bang ali ka pusiri lo posi la tu ke cacak hek dia lo tu ni lasi itu asar je ai kata alang like angkur cesak peni kopi pulo to India angkang long service ake the naik ke IAS atum helu government service ki ke the ser posi bang IAS ke paman lo kende ni ke manong lo ke Karbiang po menalang dia cola awila nanda itu ni nona lang ni pen halang long kipang chu he halake ni satame long kipang chu bang hani tum pule he nang dun juino di ho pule he halake akai chi hon he bom lang no anda ni nyola puson lapen soni alam bang la hello la situm parti long disiplin duni pote itum ekdom kopi manang keja hala soteng mane kopi bosin lam ke soilo pulo te la solam giling giling pote patumi di galong sosial media long penene hang paju paya thenglo po hello adi
yang termatahari ekdom insam jin dan klemoy lah hello ini tu mangbong hak parti long ngecek palang Norway bang BJP tu sinang tepak tema ana cu tek jun tek do tek sang tek ni lah sining oil lagi deh lah hello nang tu pan kepacini tiga lape ini tu lah good kijok lambang itu di sini pemenai hala harga yang long niti gipuke nona tikti ba bang ke BJP phane jok nang mo MLA huke EPSLC phane jok nang thumpa karbar kali lagi nei la non harga yang long nang tili nang thanang pinu nang thanang pisar nang thanbe ngutharo pola EPSLC phasi jok nang po itu masar je ai ka thar po MPP hai pe emo itu hat parno belo tes ko banje phanku kam nang ko kalo Ningo pilosom, akhirnya pilot alang lagi dalam cek penapo. Angli dalam dia pedapi, center spokesman sar angkong ti nona nona pasnya for pilot. Ketua kata mihit po puno mihit po may pacong na ha. Topinidak Kual Kanti Constituency Arlo lang noksulong ilitum ipensya song pen sirok to kamay na pen kacipaham hangamay long may jadi po may hem pukihay na pen ilitum masong long tiripi may pukihay jai katha IAS retired pen kachenglok kong chun bang akihay sa kiri rong pha lapen an partame tiripi long ajagrapet asongja pu lapen songja pi lapen LA along amai pu chun bang pen kachenglok constituency kaprek pen songja pi dak na che tong dun rong sa rup sa kiti nipi nipo purun lapen kado be dak che tong do ana phani li lam jai je phang tom phan ningek long pen kachuro kardo pojiri glok kardo puta pate bok no amasin nili hen pen kethan poni ke heni the thom bet poyo ke cheng sielam nili hen pen kethan pon kang tungalam ke lahelo non kar biang long ilitum aphiong nang chumong kupe pote har hedat ma la solam charjutam lo kulotang te lake ilitum sa phalam the eso ke rapchi uru bang sosikar hidam po hala so salam the la lang ding non la helo non pinianian hakar biang long autonomous council mahanang pheglu popen atumi dik ana bangke ingdeng toxic cap soselo arta seta kar biang long kibirang the bangela hello moher asar lam thelo imi thang aso apo aphan ke itum chilana ne si ha ona mana angtang pen ke bang aso phati itum ke kacholana tu la hello athi pilam ke la si thihek ning ma di non hat let na kokko la si alam ke non kar biang long rat kamat hanai bange ko mat si kar biang long aso apo aphan kacholana po la hello la sila bang solam ke itum RVRA le chelang persita APSLC asong pen akapre ke ilitum ke don ke chechar che der athema nang lilang dam et non BJP asong lake kaningje ke ka phere ke kathu ko lage ningje jelo Congress asong to lage ningje jelo lason sida kar biang lo non Aam Aadmi Party le nang lut NPP le nang lut Tiu thelong song do an le da kar biang long lu nang lusita as da kar biang long aso apoga phangsi lana chot nangi lapen hong pen ke bang akona mana aso ahom asim aso panan ke ilutum ke da ke lana un elu puke jok ta ningjek khut hai bang abelo la hello APSLC song pen ka pe ke la ke abelo lalo ethe bang ke non theni alam the bang la hello non ke bangji MP election
non ke bang ji MP election hut pini dak na theklong lo ke damtang MSC election hut kor kan thi a homosti pen nang litum dak un e chot an verlo sita pini dak nang che paham phang atum ta dolo lason si non ke bang ji ani an sita me dak nang litum an so se don rat kote muti Cicini cetek doa na pan samena tum pekroi ben ban pu pusini tuma hin pen ke ning thelo la pen non ke bang ji MP election ke kor kan thi pen ke high back pu pusini hin pen ke ning the pon lo la sila so asa yang deng kapechun ponji bang ke la ke nang tumari ari deng sila ke dolo la sina tumasi hodai lo so putha ka bang ke la pen non ke thamalam the bang ke kar biatum isi ning ki ding ta isi akele to ko ti batai isine chong thui sita mo phong ka prek ta meji bo batai hini le chong thui sita mo phong ka prek ke chogi bo batai ke thom le chong thui de sita kenglang bo pu la so ning giting bang le ong che ning ding ong che la si ning giting ta isi ang dengan to nei konar lo pulotang de BJP asong moheta than lo dak rongha sarha than lo BJP asong dak kar biang long nang sun lo pu pen ke kacayang hoy jakong gelong ceng ke hempre ka farman pensila tum dak aja kong celong lo lasi abatai than piklo national political party ya tum ke karbiang long afan ke hempre ka put thake lake matha thek lam jong si ningje chot puthan piklo sita rara tum aning arlo konane kali ko pi bo plus aning ke thedang bom la non kita antara MSC election longta hala election manifesto ko election patu thea pranga lo cher long hala dakta hempre ku tokon voglo lata ahok bon putin ko lo nona bangla ka kop jong thang ta la ke koi rok chot lo thang ta lebe dar lo thang piklo BJP asong bel ke bangla lo prime minister lo ki jut silo la pen an par ke avelu Narendra Modi pen anpar ke BJP asong long ke avelo sita alang li ke bang hudak minit hongkep sosial lam ke jai dekang hud ke ang ho pen hemprek alam theke ethin nat ta chonche lasi BJP asong pen ke hemprek PG lang bon pu ining ke theke ing ton melo don tum rabatum la ke ning alo chibinang elo ke la hello an ke non heb jong alam theni li than pon bola pijut ko po la ka tumi digalam BJP asong सरकार कचहरी नरेंद्र मोदी सरकार कचहरी निंकाम सिरकेप के चौक पु दाग दीफुलों से मायना के बिलो दीफुलों ला हिमंतो तुम नंग सुनवेर दिखलिए बांग के माय के थे बीवेर के थांग पोता कली दाग APSL से asong इंटांग ओलो पुला सो जोइनिस दाग मीटिंग नंग बिनांग रे राथे आ हॉप पेरा लाम के amasi lasoni alang litum ferang ke mai dolo ferang ke mai long ferang ke tu ben arju ponlo nang litum hempe ka putha kupilo kama thapon po arjilo la karju ben ke anghu pen pline lam soita soifu lo pijut ko lo thurpuk lo hempe ka putha kaningji anda ka phere asong si hempe nang piji puning ke theke la ke kupulo la hello la ke ha theso rong rum si tharbe the nang koi bon pokchong mong teng lage klo la ke theso rong rum ke tharbe the ko ke lo lage lasi BJP asong al a hempe ka putha kaninje phere ser atum si hempe nang piji puning ke thela ke ton melo don tum rabatum apoda ki judlo mo anika pregli tum lam nun tame che than pon pimena nang tum la bangso song lo do thip no la bangso song hello karbiang long aso po phan kachelana ya song ke la hello la pen akapre ke avelo la ithe vet nang tum ning alo chibi ponon nili hin pen alam ke pon vet lo kardom Guru Piloso, nangli kitan saya ko, Cesar angkong ti damde pelati, Center Committee Organizing Secretary Sir Kursing Tinu, alang hin pala lam siya depan sana, unalang pang siya por pilo.
ต่อปีนี้นะนี่แห่งลังโซjutang akla malong APSLC mass joining mate 6 awareness labang so mai ke padopon along mai cari pon mai phoke hai tapi tum kaching hom ning kache the letum APSLC amai phoke hai sarjai gathar lapen iletum central committee mate APSLC AGS ake hai sarki long phar alangli professor penceng lok Central Committee ar Pugedoan lapen ahin hen ben kemang APSLC kacesong lapen arong asar penceng lok nang letundak di hang langso lang lokso arad doa rafani li kaceng si APSLC kado pajek lo kardom tini labangso ini tumhan nang kapang room tabang solam dan sinili pajir mipo nili ci hek pasi thanji unan ke pati phasi bori po pila bangso il tumanang kapang room ili tum kaching room kumatir tumanang kapang room lo plotar ke ching siamen andam rek nei de ili tumhan muluk nang kapang room ili tumhan lam nang than abang pu plotang te ke ching si kar biang long arap tamen ke nam nai plotang te tumasar jai ka thar pansamen and rek nei lagi athelang ni sit tumhan sik sidolalam nang than Constitution alam nang kathan KTSO mening thanai putai tu masak jai kathar sinang kathan longle putai than nang ji trading license ning than nang ji putai tu masak si nang kathan kumadam akit thek abang si teman karbiang long solam nang kathan putha to nang itu thek nang long mang teman nang than nang than thek la hello pilili pajir midan yalam thela hello ili tum karbiatum Cuar klico pejo to malam dan ningge dam nang kokji athe cuar klico pejo along cujunar kilo pelotang te abu rualong tong sia men ki ong ma aku rusar long lampu thato ha aku rusar long adi lahen lo itu aku rusar pan itu aku rusar pelotang te il to masar jaiga tha aron alam ki thek constitution alam ki thek CRPC alam ki thek Asam Police egalam lahai nang ethan lahai ke thek il tamani ning alo nang etha il tumasar jaiga tha pini Asam Police ala rone tumanang than lo pini police atunta mena ba kata jhul kali ma buthano itu mana pasiksa gunma pasiksa se niligon ki pudami mangala hello APSLC atum il tumasar nang eza ajo pini karbiang long pencengok Asam Chief Minister tapini kaphere okchum horan sino nang dulu kopi apa sih kaphere lebih tangkai mohel tum law secretary pulau alang li aron chini pame alang li inut commissioner inut IAS officer inut principal secretary pulang li phan chini pame athela phan ke tum chedan nang ne la thek se pubang himonto biswa sorma talang li phan chini pame komane Bilang sing tiap han tang ho, komane khor sing tiap han lahai therere bangge, hala tunge aron chini nei. Jong se aron chini pulo tang dei pulo sik sidulala ateng pen lo selam mede. Sik sidula teng pen pulo ke chia so mening thana hede. Ke thek the pulo pelte. La si ke thek long si kai ke tai tum afi tunang ji, ke thek long si kai ke tai tum arjab tunang ji. La so kan jab dulu pulo tang dei tum ke mangga chunwe ji. Lasi isi alam non ki pudani bangke nilipating da bolo dhorbo amendment tuman nang taksi 1969 de tum hempek deng nun del komala nang ajisong nang ajapon ke ili tumasar jai ka thap tumakesa alang ituma kote si labangso APSLC asong nang pangtangsi Autonomous State kilong podok dogahut labangso RSS apen bonggo sinatum itumhan dhormomen betumhan nang pacikak daksi itu mabangga Autonomous State denggun dedak kiduk ke komalo karbi ke plang komalo ke ciaso itum jong sela sopor dhormo cipu pepin khelam ke ba cipu pepin penjong si tum hala sora pot jong itum denggun dette itum da Meghalaya son piniman etpo Mizoram son manetpo Sita itu hala bangso, la bangso dhormo ke pat hepe na jok,
ili tumhan ipuan lo nang khat thona mat otonomas state bang itu manang pateng ni mat itu manang baji turpun non bangsa ni nang BJP RSS itu bongo senatu itu masal jai ka thar phanak keng ki thum ji aphan BJP RSS itu non bolilo sita non bang ke unelo jai ka thar sa olongke APSLC songja potomar jap fit tulang nonang koge nang tum ning biri garatu Central Committee atom tuliran ronghang lapen RSS bongo senatum unala nang tum bidikang lim klenta nang limang kemang ke nang tum playing unelo non somang ke APSL situ make mang si playing back pula ke la sinal tum ning cipi noi pini BJP pen kewang asong japo tum ta lang lokso pir the jong si pacing thurji ning han lang lokso rat tame bangat teng SS officer nang maning tung magistrate nang maning tung daka mesen lothan bang texer nang maning tung lotang te APSLC panang pahai noi APSLC re panang kambanar jab dunai ili tumasar jong si hijack lotang te kar biang long otonomas state talong bekku lang lok surat cacing thur bekku lasi kadoi phana corolo ili tumasar dolang ili tumakuru phan manjipi nai lasi lili phan mei phu pen alo nang pale bangal ni talang li alam arjunai kai kita itu manjipi thek nai lapen aron bang arkan ke der nai lahelo kadoi phana coro sidilam thing to ni koklo kadom European sir, kita take report. Sir, dalam DPRP, Central General Secretary, Sir Kirirong Thar, non orang hinterle lampiar di Pontuna. Maipu han na kero pipar piglo deli phan lame phan ji phana kornai pipon atan ge tinida kache tongdun APHLC Central Committee amaipu iri tumasar jai kathar pen chenglok Central Committee bitung songjapi pen chenglok LAC ke japon songjapi constituency ke japon pen PS board committee pen chenglok rong asar la pen gedak te bok terai kaduk abe tum hanan skale nilihin penali tum han kache song kadon pi pajodo kado deli tum isi tetan dan slogan hang senang nili hang pon nalim nahang node no autonomous state hampir politik colo la songa slogan ke non ke APHLC long selong terpudona tu nami tum BJP meeting tum ta ajulong lo Congress meeting tum ta la slogan ke hang hello akap peka meeting la ke CPM le SC ka bedalo le Lasi ni BJP han challenge pini radak la so mai se challenge lo nawi tum elong baka meeting long hemprek long meeting tum sang se kwa slogan han thato hanga hira tu Amit Shah lajak demgang wang nang suntuk lo hemprek hanga junong lo madona tu nawi tum gitu minta to tai lo kelang dum din Narendra Modi Prime Minister lajak lohin thipi nang suntuk lo hemprek slogan hanga junong lo manan tu abinong ke hemprek polisi amat se abo BJP lo lapen hemprek no pide pulo BJP ke lasi hemprek jong se hangi pulo tangte non BJP long ke dobom kar bi lapen inglo sotu lapen kongres long setame ke dobom tuman seta nale tu APHLC usung hang etang pulo ke jong se nale tu hemprek nang ning hang bindong pulo tangte ladak labang swa mai pensin nele ning jedak lasi pini ladak nale tum gewang tuman pini ladak pini nai cipa okdum tuman han setame pinili tum APHLC Central Committee bitung hoi penal tum hana kiro pilo ning thelo nale tum do tipo pus ning thelo lapen non kelang gelang tum han don rapen cenglo te bok terai tum hanan stame nale tum cewan bu pus kroilo lasi mo duo bangke mas joining mo ning kreng bilo pulotang te labang sop hil tan double si pakai punang ko pendal bangke cedon mo gedi garweta pulotang te nale tum dak pini ke bang tum anta nale tum ta ang hold direct side delu nale tum tar pudolo nale tum cethan cimo don rapan de bok terai aphan cethan cimumra nang litum APHLC long wan thuna lapen ke lapusona thak amas joining bang lang lok solong pe duthuna roilo gadi nomor hini alam BJP pen APHLC ka jepre galang
joy ke pini lagi thani bang lalo pini ladak ile tu manteng ke cipi ban cenglo lapen pini ladak mas joining long ile tu manteng pen karcho pon along ile tum kar dia hop pen se tum karcho pon di BJP ha meeting nal tum tu note pilo ke theglong ge ku pipa karcho choge hala akangar ler pia phita kali buka hai sikai sine sikai ni le phita di lamira pusai dei lahu angkala meeting ki julo polodan de towar sudding wa phita ta ke war boni anil tum na tu ke ne legi ninje be ralam lo aholam lo nil tum na tu ke la chai nong alek koi pokole de bc ke koi aholam lo lahelo ma mani sikti hormu lo maile tu lasi ni lega aholam lo dak habar ke hak elisia lo dak constituency do ala phana ke roki pigang tung lahelo alang le tum mas joining la deng lo poto kar dia po ho pen sikeng de laki man ki pia hormu ho laki bi ko binang hormu gali aku lagi kopi di noide bi ke lagi ho kali dala rong sartun do ke la tuke ada reng lo lagi lasi labang so apo ho pini nali tum hanang iti laka man ke tan hormu lasi nali tum deng pemi lo busik khoilo lagi lalu lasi nili alam thanda ji padung lo ho nili son alam thanda si pejuda po ho areng lo lam pen do areng lo lam pen hello worried la pen ke concern deh amini ngaka prek lang worried la pen concern worried and concern worried pulutang te itung kar bialam men gopil ho amithang aphan chematha buang la phan se worried pulo I'm worried about my life la pulo te ni methang che thai phan ne chematha o di asona phan jongsi ako akapek phan iritum kangjin so akapek phan kamatha dam to pulutang de ke english lam men ke concern ke leke komane sung de boy da phan keratu kangjin so to pulutang de ke concern pulo lasi nili pini la so example ke nam gantung ke pini nal itum ada planten ajaga tum ga an chu chebang da kira nili kachini teng pulutang te nal itum mama hang kelang ten pulutang te lapen nil tum central committee lo ahem marit chokang lapen ame thang akireng ni ahem chokang bupen pini la dak kirang ke ame thang phan kachima thala so bobi da phan kali setar rada phan kamatha rada phan kachima tha pen rada phan kangin so pen si ke bang lawan tum dak lapang so concern ajone si nal itum aphan ili tum aphan concern do si pini ili tum sar tum dak bang lasi APHS party ka lake ili tum bang aphan kangin so party ili tum bang phan concern kem thai ka party lage seta BJP along yung si nal itum cepa okdun bate nal itum tangka poisa pancot nal itum methanga le pancot pulutang te nal itum BJP long se doi polo tapi ni kali di lalu lasi kijut sialam loh nili rata thanan ke than gantung lah lo nalom BJP atum lapen ke kaprek party atum kachini ni atum ke hangjo alam sini de thanang tung lo ada constitution alam yung si than pulutang de penangar jidingi lasi eson alam bang pini rata thanan paklang gantung lah lo MSC election apang ili tum asar jaya kathar pan cenglok ili tum central committee api tum tum Guwahati rong supidam lo lapen state election commission ahem pilong damsi lan cuke damtang MSC election bangke nitum pawedet nai pusi tum pulo pipolo pulo tangte Assam government atu mate state election commission pen dak 60 dola hawar lo karbiang long aro sonson kala tum nang chi phudu nune pipolo pulo tangte ili tum hane constitution ka break do Assam government tum nang chi yob nune lada laso posi ili tum dak re-election nang ji pulasa case pidam case ki pidam ta a local hello PIL case number PIL 15 2022 aningka surihini ra krehini aningka surihini ra inkora hini aningkan sili tum case pidam lo number 1 namen ke itu masar jaya ka thar dolo number hini long element si dolo lage a case alo la hello ante pini BJP atum re-election cho baydat pukonat si pu hailo pini ladak BJP atum do thai ne la lango ho Josi nangi pulutang te la nangi tum cirok suri la lango lasi re-election donang ji po bangela hello ini tum election ke koi koi pokali MSC election e dosi tame council pensil ada system ada council pensil ada la re-election bang padonang ji Assam government tum lanang ji pudu nahi kali piniani state election commission mate kalang lo Assam government tum naji pudu na jone se pini panchayat ateng bana election ang bilo piniani dak 60 dola teng ban ke angdeng ping ko teng ban ke dak ke tribal area inglong so tum si pot jolong chon nai inglong so tum si MSC manong chon nai ile tum sing election na thulong chon nai po adem bang ke Ujit Kumar de phan pini ticket pitano haure khat lo ante Ujit Kumar de ke ante inglong so ma tribal mala kali kadi komande to adon rabdo mala komane kar bikur polong komane akulong sira bonlok do mala ave kadi pulotang lagi election ki thurji ar rights macha gela lasi le tum re-election nai pugal halo lasi ke damtang chu ke damtang inkora sirkap ani re-election donai pa case ki thur dana le to mobile to theglang lo gadi theglang lo
aposi re-election ke dowek po lapen ke case ke lake nonon da pending bom lang lapen ke case ke APHLC high back ji lake la hello lasi nili ke than ana ji padingoi lo lasi monon phil tum chit tong bom lang lapen ke pini ke wang tang atum an nang litum dak ke do tuman sa men nang litum do thip lo pini dak lang lok so chok kali pini karbiang long lo stane APHLC bangse muni tumuk aning ke chekhe lapen ka amek nang chulang prong lo aposi litum dora per nang claim rapen nang do thip nang lapen ke litum akimang hempet autonomous state la kapalongi phan ini tuma sarjai ka thara pha non ki bang MP election ho ini tum vote pi pen tum pahai dunang po koi le kadi karo eta tolan than basi milam ten ko kado Choro Pingo sir, kita take by the port. Sir, General Secretary Damjat Medapi. Sir, Reyes Jusso, Vice President Central. Last meeting will take for long council for the other. APHLC Korganti constituency pen kepatir pi pon pini mass joining program la pen 6 schedule awareness program dak lang so hawara lo tabang so mai kachari pon mai bugyai central committee pen ke bang don la pen ke pini la dak ka tong don ra phan dili kadong ma pujilo kado hempre kala mi thidi chithana ma karbiang lo rat hempre ka di gyari ding piglo sita non ada long le BJP itu Karbi Anglong election ke cipaha ye phan pura Rajnath Singh phan central committee BJP tu phan pulo Karbi Anglong ara phan hemprek ci chago tok jir pen dei tok jir pen anu te Karbi Anglong ara tu vote nang pahai vote nang pipo itu election hai po tok jir nang pilo aprang urun terang hala BJP district committee president ke klebo bu BJP hai he ko ke tok jir pen alam pen jot kali tok jir pen si Karbi Anglong ara phan hemprek nang pipo puna ke cica hai det अभी कार्पिंगों का बीजेपी तुम हैंप्रैक ना पीपो पुनिंजे है ना आजुला लो बाराम दो प्राइम मिनिस्टर डा वांगो दी लाता निंजे जे लाहे लो लाम गयो लासी अलाम तू कचबायला हाय हे को के हेताना मिनिस्टर एलकेरवानी तो राजनाथ सिंह तो लपे कपरे कपरे का तो बांतिलो हेतानो ना बांके हैंप्रैक ला बांके तेंगे लो हाय दरमा Lasi mo nganda Karbi Anglong BJP tu ke hemprek lampen cobai bom lah lalu lapen National Party alam cithana dunang alam Kongres satu non Karbi Anglong ara bhan aning ke papung de BJP ke henu ke theklo BJP ke sita jasme ke thana bange Rahul Gandhi abhat आहे मैंने दा प्लूए कुसी रात भाई था नरेंद्र मोदी बीजेपी तो लाके कार्बी एंगलोंग नेशनल पार्टी कांग्रेस तो कचो बाय राहुल गांधी पुलो हाला सो मोदी ता रात तंका चोदा हाला तल आना कुती करप्शन पुसी राहुल गांधी बा पार्लियामेंट लोग रेजुलो सोला अमात हाला का प्रेगा मोदी तुम हाला राहुल गांधी अफात केस बिजोंग लो तुम हाला पथेराक न कोई थाबरे अमत कोर्ट सुप्रीम कोर्ट लोग केस छिड़ा लो लबांग सो केस बांके राहुल गांधी रेम दे लो अमत कुपी लो चिप्रांग के राहुल गांधी के एमपी कोतार सिदो की दोबोम दिल्ली लो आनके कोर्ट लो के बांग वाडी पे लो मांगे डिस्क्वालीफाई लो एमपी के तो काली बगलाडी अलांग एमपी के लो पुलते अलांग कोतार के चितरेक रेक ना पोगे काली बगलाडी जोरा मिले एमएलए रेम दे लो लोग एमएलए कोतार दो दाम लोंग ले के दी लाहेलो अलाम के लासी Karbi Anglong ara phan puthot Congress ang padun FG pusi lahay lambe sige thamta dona tu lapen Congress punon lapen non BJP puno hinia national political party tumba Karbi Anglong ara phan ke henulo latu ke kache songa party gali chethana lista kache songa party gali itum ke campaign nang chodu noga a party Congress pen BJP ke SDC a kachara 1986 movement ningkam ke tham piang bong pen Karbi Anglong ra thurpak pen
SDC van behal council pangni depen MOU sign lo council long jakong sab ke wan lo memorandum of understanding lapen council long pinanga department kang claim ilong lo non anta Kongres atun nang hai pen ke labang so SDC ka chesong pen apot dham dhum ke choka pangli ma bangla tu kongres atun chebai dulu karbe ngo ching thora kam claim klesi lapen ako UPDS atun aphan dak lang lokso hawar ke karbiang lo angkang pi pen laka to we lang da pute lang lokso ara atun aduk donai lo anu to nang klang lo pen ke kali bagla hala so hut anda dak lang lokso rat aduk ke dodun chota le karbiang lo ara karbi tum da aduk dolo khe bhan ka che song he breka phan po jo ne pe chera dolo rong aso da thi dolo police army pe na reng so dolo alang tum da police army phan agap lo MOS sign lo aholo ratu baca ratu gali te MOS sign lo le sita labang so MOS sign bet pe na phi pinanga no special package bangke claim une delo abhi non BJP atum council ong nagachiri le popen MOS pa implement lo kisiman hala special package bang pa implement si MOS atangka dam dum ke cholang tum chebai dum phelo doping lang MOS ka implement ke achitim do hela hala special package atangka bang wang chomat karbeng long alo ke chuhi jiki da lake non BJP tum se claim lo la hala song trok tum hala pachi tolo non hala song trok tum special package ke wang ji ko pulo mala nok sun ka bori lo lata ke choje phat tang de BJP apto Kongres ato karbiang long na phur ke mo dolma khe phan long ria phan akache so karbiang long na a council long jakong ke wan po phur ke mo nang tum thek long lo ma lang ame tha la sinon ni tum kama tha nahi bang hello Kongres tum na hem pre khang hello BJP tum na hem pre khang hello tang de no ni tum no na ko karbiang long ra kari ke la hello sikshidul pang pang tang ji Pulau hem preman theke pusta council of sikhdul pangtang lo kopi apot kongres kachari to sikhdul pangtang de non BJP tum nikan ke chong lo kopi apot sikhdul pangtang de BJP tum bihari bangli phan 42 ing thanji bukan ni jam nang alam nang to arjulong lo bato to arjulong ba ase pati thau arjulong ba lage tuliram do arjulong nang bolam re lapen longle puta inthanji bihari bangli phapu la tum kan ni arjulong lo bato to lapen hala trading license de inthanet po pukan ni je arjulong lo bato to lapen hala council bank ki piasa kurian ta inthanet po arjulong lo bato to hala be kopili khilang pialong bihari bangli ke dohan haba eviction po arjulong lo bato to karbiang ora phan ka choba sai de karbiang lo BJP to lasi litung krolang le lasi non kerang jirang MP election nang tibo hello karbiang ora ke hemprek nahi lasi non ke dopo ma MP ke lage hemprek ke hang hello lage ha trainer ke pasangi phansi paksi pudulo ha radio pak ba nang ron krai lo itung karbiang bhara phan go pilo lage to ke thang da le lasi non kerang jirang MP election ba ke itung jai sar bhat MP pai bek na po pai jiro pai hai pai bek pona pai bek pona kado be phala cholo silam then tong loko kado Choro pilo sir kitan thek na pot adon thu dam thu na labang solong non bang korte nut injir baini lada ke joining dudu labang solong sir center president de gathar sin kapan po यहाँ पे कौन तुम नचाड़ दो लवाड़ा मासो PS pen katrung rong PP BJP pen adon thu Alisa Teron P BJP pen lapen korte nu sire sarhon tok B SDC pen nang tum pratin pen nasi domaho kakrung rong pipi Alisa Teron P lapen sarvan to binali pempuap phlang lang sate message ho Sara tum pension nal tum hanar chupon po Inutet bu. nali puar zaman ela harap punya tangan
Ready? 1, 2, 3. चलो सर. Object capture joining number of the Hukum Singh Teron nangli look kiti pan kati sik look posi prapjin pe nangli dat sitting lo wang pen kiti pan si apport kilo. To abang hutin sistem ini nilihin pen nang tum ke bang tu ko be fan aklimang thor la pen kibi ki pen pai purun don pon tame sa nili nang tu fan ka tu song kardong pa ti bajir la kardong la angtang nali tum dam jam je da dak philolong an ke do pe je phansi nali tum bhana se ge pen tuning riglo ake helo dami ke da non ili tum lunda arjuna pen sara lanta arjuna ko posi Hong dam jam je je bahasa se ite pensioning rilo kardong. to ili tu maling amai kunon ili tu lam da chota chok se lun da dunai ngali maglang di lam la pen lun di lan se ili tu bangsar palang pe song tha ka pi pen hiru pe di la so nak ceman po
Para tagpan po. Sir, long time kay Kopran, ala orte baini tum la sa tum. Pati pati tisik, no? La peningir baini tum lang pen la orte baini wan. Joining and take napla hotel no there. Baini on. Nothing wrong car. La pen Moniram Hanse pen. Maestra nona pun tahu nak sama. Moniram wrong Hanse la pen nothing wrong car. APSLC long live! Long live! Long live! APSLC long live! Long live! APSLC long live! APSLC long live! Take a pay long live! Take a pay long live! Hang back, quality! Hang back, quality! Đó cho anh bố. Thì Lâm ở được con pin á. Ting chút bố mẹ em thuộc cái hai là phần ta cái tông có tiền thì ít marli bông marli tu nili làm cái than của bằng cái là cái kapacini dia phan cái than nó có thể mà là cái jumesen tu cái lidia ta thế jumepic của bằng cái lit là bằng cái một thế cái chini nang dia làm cái than của bằng là si elitum school le don zeta master dum han la le than nun dei pu ge tum student tu ngai puno ga di pulong le lo ga di hala master sim si chini lo pi ge than nai ma ge ako non ni litum karbiang long ta la hello election ke claim ba politics ke claim atum anta rat atum aning oi lak ji po bang si jasme kama thawadi rat aning paparong nang ji ama ahok he alam da than kon bare coba kon bare la puta ili tum vila la si non banke sita nili tum banke ke than kapachini aprang ben chini ne det alam
non anda cini ne det alam cini nang ye athema ka cini si jakong cini ne det lo te jakong ave kopia bang lo lata ka cini si jakong pulo amat ajaha ka tumne li phanar julo kopia lam lo la ka cini si ke jakong ku ke ka cini si jakong ku ke ka explain dam ji ka picture dak di pulo tante an ke a example udahron enang ko arnisi itum APHL sia leader ar phek jojor lo track pen pon lo ama pulis atum alang liphan ar de praphat amat alang li nilitum ke aprang man jathan et lo le Assam police law pudode Assam police law rada tum pan hapu pen ke ing pulma ya bin tukuk lo rokom lo la nang li tum ya sap a chance pichap te tik lo Assam police law long pulo police atum ke rat atum pan ka chingki lam ke dok pensi lam kam duk pensi chingki nai police tum ke la pen police atum long ilitum FIR pidam sita report pidam sita pidam lote pidam sita do alilo pidam lote pulis atum nang tum kopima netum hanage than nang kapachini kang tum la solam netum arjulong lu pura chini lo pura ketok pen ilitum hanang pirun tunai dei aron along ketok do angding pi plikebra troxy ben plikebra ner kepalo Assam Police Law 2007 angding pi plikebra troxy pen plikebra ner kebalong akitab ke nilong si do hai pur erlote apor dam upo lasi hala ilitum APHL sia leader abang pudam koplo dia nang tum Allah long son si ketok doke pia polo ne panang sa athe do ave tame nang tum ne panang sap nang ye kali ke ante amat hala pulis bang remdet lo SP ang no si kedam lo pot amat SP order pi amat hala bang so pulis pan adai jor ni ilitum APHL si leader si hala pan si pulis pan si adai ke jor kacinia por lo ke di la la po si aja kong do lo ke di la hello la si kacini ke jakong la pen non nilitum ke than an ke kapacini ja phan nang litum rat atum je nilitum aphan je ai kathar achi the piding nang go hedi hangju lo te nilia bang pheri hik titi ar nam ni phana dai nang tin thu kok poma la tum pi jo lo nang pa pe hang yo gu do clip non bu dun de pe pot lo pu ne phanang pu ji ma kwan da ni li ma tha athema ne che the munit a che the ke ding ki thi ar na ma ri deng si do di ne li ka do be phan che the pi ding nang pu le ni ki un ji ga li pi thi nang pu le ni ki un ji ga li di a hok lo a bob thu bob lo te chi hek bo de ta la bang ne bang da thi dun hek bo a je la lo si do po la bang ke la pot laban tan nili phiri titi ako hala ne tum la ke than ke cheng si nili tum ke than ke cheng chi ke 2016 aning kan pelo nili det to ke 2000 aning kan pa si ke cheng lo non nili son lam ke than lok la APHL 6 schedule pe ne lam ke than ke cheng pen non hisab lo te ning kan ing koi ra ke thom dam elu nili hap officer do bom hot nili cockroach har DC ke do hot ke cheng ke nili tung ke than nam nat nat lo Guwahati la pen habe hawa puta amen ke la dam nili tung lo Hawai pur popo amasi la pugalilo Hawai pur ke itu malam kali la pot habe hawa kule tum puana ko amat nitum ke ka chumatha benar an livlet along an habe hawa ku tok re kadu ye phan arjuje amen la nang hodei ko arjuje athema karju le lo te alam pe dorut le po ason
amat akama bang ke thang ba chun je dek le ko lama ni tum lag le dek jao pan da pan the dek tok phit la son si tem la ke ha 2000 ning kan le suri hi ni ning kan ning koi ra ke thong prang la hoi claim le ni du ke claim rap mat lo ma hala timung sang ho do dhon sing kram sa pu do la sarthi kram sa korte lo la pen batai si hini ke sarthi kram sa mata nang du la pen anut ka prek jum nang du nilitum son de claim la pen 2016 ben ke nilitum SSIC pu silam lo hala Samson Teron Alangli Pranjol Kru la pen ke Long Kumar Be Bida Singh Kiling la hai hoi atum ben sing nilitum lam than lam ke than kapachini ke la Karbiang long apan ke claim ya pan abinong ke nilimen cepe tenang mo pita paning je jo nang po pan kali ma thama thu thelo lai hoi lam bang ke ne men mo pita pe do nang po bang ke ni ke ma tha thelo Samson Teron da ma tha thebo ma tha the Cini dah cini ni son ni pun nona itu son munit bui hub di pun itu mata dah mata ti. Nili tu ngama thake ahok alam si ke than dia pot council pan ajak kong ka pen doji pan si ke claim pot tuliram rong hang ke chi hok po si ti nili tu ke chi hok po ni tu claim pi det lo chi hok po. Setahala arlo banggen nili bangge administrator pot aprang menda DC ke claim tang magistrate ke claim tang apo labang chini lo mojong sila tun claim credit den ni tum high court dam nang pok jimin ni ko bange ne li tum chini amat si ke claim anta ke tok anta hal high court along ke dam dia phanta chi sik pon lor di ting ni tu la hello ke claim ke lai hoi a story ding olo la pen non motene de jimene la si don ninge det po nilitum MLA la delimitation commission po along nilitum ke tong dam lo APHLC tum si ke tong dam nili depend rong pi Samson Teron Kursing Timung nilitum la pen Bikram Hanse nilitum general secretary Timung Asangho kado nilitum dam lo Rajan Timung kado be dak DC pen alo atumi sinangele non la dak ke thek long ke nilitum kipu ateng kali nilitum kipu ke MLA bang kri sinangji pu ilitum kipu dun ke tok pan si pidun lo ha delia sor pan si pidun dak amuni tum han kali hal abinong tum han election commission ko tum han chief election commissioner atumari deng sin tu pidun lo lapen halatum mo pigenang pipenang ke pupukok na pomat halatum asohi ta ende bang joka sohi an hai he ni du endon en boride ni to ma la si akagos do nonta long le lang pupulong le ya non puta pupe alang le tu lapen akopi ke disia panda akopi thulo non ilitun ke hang don ke MLA bang crazy nang ipulo lapen MP bang ke thong nai pulo ilitum ke hang do inut ke non ilitum east anatulo inut ke west anatulo inut bang ke ha dimha sau panlo pulo lapen dimha sau MLA ko anbang gima bang ko anang gima po bang ni tum pudun de ni tum hadake pudun la ko helo hala salam ke dimha sau asor pan arjunang ji puti ni tum pudun non ke BJP tu ne lota pidun de alang litum ke amat ke London isi vet alang litum mage la tanil tum ki pu pocodana abom gapang bob ke tirwo anta BJP tu ni tum ki tu na po si abom cho pang bob du ye alang ha la pu hello one tu la si ni tum mage chini de ke di ka chini hello ya kong pu ke di tok det lo pidun hai det ye alam mangge lasi nonang litum hanta kapachini dia pan lok sini chung eklem ni panda minit poman ho do ma seta kang ting po nang litum le minit do ulang ko seta ting bang arni bang nai ngong dun de di la hele
lapen nili kama thak hedi nili tum ke claim we pilo SSIC ke do Sixth Schedule Implementation Committee pu pen itu ke claim ho nili tum along munita nang dun o edat ke di apa ke than na bang da avedet ke di ke than du jin nang ke than du ji tu da thek nang dun da intung te lang halo su amasi Samson teron pen nili hen lo ke than di kai ta ke than ke ghonta ke thom ghonta than lut akam mangi an ga chelu arni pen arni gen ni tum sake ekap ta long le ti chuta chulong le thang ta ni tum hala bang ma thathe der lo munit pachini nangi kopia posi kachini ne pen potsi itu ma phan ing long a rat tum phan nang tum me thang a det lo la ke budak nang ipu angdeng pi isi pen angdeng so in koi angdeng pi isi pen angdeng pi in koi long tapulo nang tum me thang adet lo laki kugepu in long tu marat in long so tu marat lo adet lo laki adet punang pukok lo tengok pilo edet pulo temte itum ningke hang alin ka dak lemun lo la puapan lo kedi kali makalang oh in lasi ladak autonomous kugepu autonomous itu pan det ake thie bangkali sadhin pen api chok abang lake autonomous auto pok emethan popan lake English atum Greek atum alam amasi autonomous pula auto pok emethan pula autonomous pok emethan pen jap tak claim un ajak kong duk poba ala kapeli dam ke thang bele autonomous council dam nang ko bedi autonomous council bedi thang lam yong kalino nang me thang klemun lu bopa amma ilitum CM EM minister MP atuge cici ne dekle ye alam mangi ningkan harok resir kebra pokebra isian ningkan benda cini ne dekle alang litum mangi kaje plang tu amat autonomous pula inglong asu dek pula amat kopi lo cuma thatu harok resir kebra pokebra hini ningkan ilitum kongres atum lo lake hala soke MLA thurlo te kongres puji lapen MDC hala soke MDC thurlo te karbia dorbar puji ke di lemtem ke di arjan nang litum ake lemtem ka thekdun long le lang mani ake ongotum ke di ake sar to ange thekdun long po lemtem arjan hala tum lo apansi amethanga ya kong pupikok lo amat tribal area pulo amat ka cuma tha thuke pilo haruk resir kebra pokebra hinia ningkan interim council election do dia ko isia council bilo halabang so council along kicia so bang trok ke jok du kicia so ke ni gali det ke di ni don da gali ni mi ta gali ni ong ta gali ni pu ta gali ni pi ta gali ni gali det ke ni metang pu no dak hala to man ke amar hala so ametang ko ta itu maga cini ne det la so lam ka pa cini japan lok sin li tu ke claim lo ni nong je petina mo pita je ai ka thar pu pe hang jo ti tinang po bang ke ni tu ke ma thama tu thelo sem som te rong na ma tha the ni la cini teng ke kursing da noi na ma tha dun delo ni ga cini teng ke di ri ho alang li ke neta ni ke ri ho ning da pu on ta anke harok resir kebra pokebra hini ningkan body phoro krisir kebra pokebra ke thom ningkan ke pilo dak ke pulo angding pi ke thom along pulo long le ka cheron pata ka cheron aronta nang tum methang ke do tang apot le enon nang tum methang aron le lapen pape me muchot apan le claim not pusi angding pi ke thom along pulo da amat pila ko cuma tha kacini ne pen ajo harok resir kebra pokebra ke thoma ningkan July jak hongpo in koira isi arni nang je top dun de tami jak hongpo in koira isi arni itu
Assam Land Revenue Regulation pu harok rener kebra trok aningkan kaselam aron si itum endun turong amat itum karbiatum kukiatum dimasatum rengmatum maratum syamatum khasiatum garotum aron an ke cewarla ilitum karbiatum aron an ta cewarla pen pilo ke ceplang hal Assam Land Revenue Regulation endun rong penopot pilo ke ceplang ke ilitum aron nating ke rong asar atum si pataki pi ilitum han arong da kalima kala ilitum cini ne lata kolo pata mantuno na pi puji ilitum pata pu ke pilo lahelo aku ka cini kunang lepo pata pu ke hok ude pata nahi dunga jadi hala hindi tu nang ye me pata nahi dunga me nahi pata jadi lahai hoi ta amining pilo ne nang phan nang hok hik ku body me pata nahi dunga pulate tum ko pan nahi dunga pulate lage nang phan ni nang hok hik pul body lahelo pata pu jadi ohomia takali bongali alam takali sanskrit alam takali Hindi alam takali, English alam takali, lake alam abangke Parsi atau malam, lake Parsi pun madlon ke, yo lai hui cini nang po ahok lo, bangka cini tu ngarita nang cardep dulu, deh, hala kacini tu tong te tu ngarita cardep poma de poma boleh aja tu lagi, di ahok lo, the cini tong te nang kok lo, te ma pini si ke tan lang ko pulo cini po di lasi pata puke la ke hok pulo lasi non heneli pulo itun long le pata ki pi ke rong asar tum si ki pi rong asar tum son ke pi dak nang litum ta pu bi te ri ke pando bodi ha la ke la song long ke terang hema aram lu la ke uji ke di ha la ke timung hema ram lu hala ke tiron hemaram lu puji oi ko hala nang inglong ke keti jeklem ni bo pening ke pun hawar hapule klo nang puji ke di itu umpu kalima kalang karbia tu la hello patta ke pilo la ke arona ten pendo kumat aron karbia tu marona ten pendo karbia tu marona ten pen ko masih klem nang ipu ke pulo sidul sigipu oi Sidul sigipu nan tu metang aron le ceklem non pu amat itu kacini ne pen ajo itu Assam Land Revenue Regulation 1886 endun rong lo ke endun da ko pilo lata ke endun binong da kali lata Assam government tum sinan ki pibor I labang ke Ingraji pen pulote ka impose lake nang ki pibor I pugonat si approve apoman ke dolo aproman ke doke la hello ladak hala kitab non niliwang wedet la hadak sido volume 2 along ke volume 1 along ke tok do council along aron isi volume 1 ko along ke tok do hala dak ki pugela pu hello labang so Assam Land Revenue Regulation ke nang pibor idet kasohi bangke Assam Chief Secretary SK Dotto SK Dotto ladak siduk lagi pur erlo te ding tu ole po kang ting po neli ke hala kang ting apan silang ku bom le yo ing ting sulo penaan ing ting lu an ke Assam Chief Secretary si kasohi pulote kopilo aron ke aron ting ke council ke oto pu bodi metang pu bodi SK Dotto ke metang amunit ke lide ya mitang amunit pujima kali halake mitang amunit put halabang suhut ke madlo chairman ke CS Teron sia chairman alang li suhi si donan yahada avede SK Dotto asuhi si do tar mane alam tegele damang ke aronta itum aron kali nang ki pibor I Assam government atu ke tekhe porlo ke di lasi ili tu ompan hala kitab along gitu arhipat polong ili tu porhilong lo
arhipat kolong. Ni tum kelas LP school ka porhehut. Kelas 1 ni kelas 2 ni ka porhehut arhipat. Hada ke tok pilo. Oka do fola mikir okora naga letera. Bubudi hada ke tok. Hala suhut pentala bangsa mikir okora ke do bom lo. Lapen non anta do bom lo. Athema non an do bom pu pilo pudang. More power pu itum hang lo ke di. UPDS tum ta more power pu hang lo. Lapen aprang Karbia Dorbar la Harokre sirkepra Trokepre sirkep aning kanta more power pu hang lo. Hill state nang ni tom pan pu. Autonomous state nang ni tom pan more power le nang pinon pu si ke hang don na tum mat lama CS Teron atum Dhoniram rong pia tum soy terang atum Joy Singh Doloy atum alang litum lo hang don. Yo nili hal amen da pudak dak da titi amasi nili ik da ikut nang tamun ni lek po nang da pudak dak da titi lek wir ne panai pu nili akleng mangga anji ili to mage pudak dak tu tede aku cini tu tede yo alam mage anji go pula di ni ta kai ki ligering wer digeli mo nang than po buli pun kali non ni kan ninje o to ninje nang po kali magala mo api mat lo kan ninje po non ne ninje de si kadu ita ninje unji kante la hello la si ninje dak nang ko amune tum hala tum hello more power ko hang nam lo mo heta kursing timong ke hai ninje lo hala sur pilo itum ke ki pudam mang ke la autonomous state ke wan ke autonomous hill state pudai autonomous hill state ke wan abang ke la ke Christian atu pujo ke pudam ke apot la ke nang ni itum la le deng du tho det lo te Christian nang pe man la pu budi angge nong e chu hang thu bo ki ka do ta Christian man la kang tung lo ma kali lagi di autonomous state lo te Christian man la ti bu ente people lo hang banet nante di abinong e kapacho beile lo ke di halata kapacho beile nili ik long sodar katha APHL sia lida dak chikrujong thom dak long lang lok so long nang edu halabang suhu haruk resir kepra trok kepra poning kan alang lita mastora kamchi usi APHLC join dun halabang suhu long sodar inti katha alang li hello ha delita meeting ki dun abang lo APHLC hill state ke hang ho lapen alang li ke long hut ke long halak so hill state ke hang vek ke long vek arni ke ha Delhi alang li ta sohi ke chipido na banglo amat chipu thuge la ke Christian akam ubodi amat itum deng de chipu ke more power tu ke hang dun amat more power bon hang det pen pilo jo ma thadun tu angdeng pihini angdeng so troxi long haladak pulo angdeng pihini angdeng so troxi ke election ke pedo la pen voter list ka silam nang tum le metang le di pule CM EM MSC DMDC tum le silam no kuda ka toko amat pilo ilitum MLA SCS teron mane neto e pudun netum silam ji sita gobernur netum han hukum nang pilo te netum silam ji pu ke pudun tu da ko kita angding pihini angding so troxielo with the approval of governor approve ng pipi den nitum silam le uturong anke ke dotang power ta si hodai det lobodi yo anta aku re mucot bu de citin dulang la hello mikir okora Allah mo bangke non ke labangso okora kapawe det ya pan lok sinili tu get anwaret lu ke thana bang mesi la okora bodi hanweret den lo pa okora de den lo ke claim nang yi di ajaha ka tungge mathalo neli jakas ke dohota neli pandanang pupu jakas leader to aho alam karbia to rata to man thanang ni aman neli ke hanweret tiki aman meeting dan dunri nang ke kuneli pan aman meeting neli dun long le de jakas ro nili tombangnya ning sodong lo kupui pol ke thanong le det po ke thang tap ka lidet lata ni si pinjong voi po lama sonte lata nang puji men nang than tabari ri ko po hedi nang puji men daksi do di daksi do di da ho ke do nang yong ti kali po de porhino ne da di ni a ho he pu porhino na nam tan no ne pi joi po la le di
ador ke sudor ke lila ho ni ke nam ti ke Faruk proxy betlan non thu ke Faruk rahini le atlu non ke ador ta itum ke la si la son lo sik sidul itum han jakong nan pidet lo metang amat non ke itum ke long ce power ajak kong anta ce en thu thedet lo ke en thu ji kalang ka lilo angding pihini angding sur proxy pen ke tenai aron lo la ka selam nai kopia bosi ke tenai aron puneli ke pulo athema council ke doji apan election ka pedota karbia tum inglong ara tum si punangi son si election do nai itum si punangi aron si do poklo aron si nang ke selam non pula voter list along ta madon men ke do nai inglong so tum si punangi la to men si do nai tu la ke doji apan itum han si lo aron si selam non pulo nai pu amat itu manggil selam leder cot kali UPDS ahut aku more power boleh lo aku dantang lelo ha 1969 ni kan so more power pu amat ko pilo matha tu election ke panchayat aron pen le paselam na Assam government le pu ke kroi dun thio bangke nitung ke claim ke lo nitung claim ke lo pulati itu majak kong si ke ho dai lo bodi ni sini tha lo alam pote di nang litung ke sini sung krungji lo alam ke abatai than de ke sini ne ahok alam lo tu ke ka sini ne si Elvin Teronta 6 schedule long ke reservation ave de ke puniye thurong lo ari nang phan sin nang pitan lo nang hem lo ti ko pu ai kon ni ke ni hem pu da ke nang mang tok te de ke pu thurong yo iri tom hem kimpo kumanne terang hem kimpo adhat terang hem putok tanai puma tok ti di terang hem lo ko lage jok la chini lo ludun tur ge no lo di yok la chini lo la tu ke son da tak lo lage karbia tum in long suara arong lo det lo lage bang pru ni nang bang tu ni nang ludun tur ge chok chilo lage nang ludun tur lo te ligi pru ya kong do lo la dak si pu lo la hello non ni litum nang than anpen mo election hai det arnima nang litum thekong bu election hai det arnima kursi angi karbiang lo hok alam lo lagi la thui ka phere doyi ke job na phere lu la thui la ke ing ting tang lo ke di je okay okay kap krai det nang kok ko de non ilitu emetang aja kong ke CN pen ajok pilo cuma tha 2013 aningkan 2013 dak la so la 6 schedule akita akilir non yang nili ikdet lo pen abdi kalom sin nili guati ako CN nam tuji setan non bang ador ko bat tu chot le pu sia dak na pu dun non la bangge paroi sivet lang lagi ikdet lo non ke paroi sira poket pu puna thandut hala ke print atau na thandut ladak nang litum theklong po joiram ingleng CM ho bang parok krepli master appointment pilo joiram ingleng congress ho congress parok surihini rakre ke thomaningka batai sivet bang parok krepli master appointment ne methang pucini ne dek kedi ni dek lo palang li cicini ne dek kedi amat ko pilo cuma tha karbiatom phan throk ner kep pipi lapen suri sira kon lo pharok ke thomra in koi suri sira pharok ke thomra in koi ke kiche to man pidet lo ane ko an lo adol maha nang li suri plikep inut ke longji la hisab tha dei 88 ke karbiatum lo ante 88 ben hala 40 solis horon de not puron ka horon ma puron ma ka puron lo bodi puron de not ange ko an nai klang po multiply de not ko an nai klang po ako hala 1320 dolang ke di hala pen 40 puron de not ko an lo long po 1320 halat dormoha bangke chetum ko an logelong 5 crores
crore pora 20 lakh in coin raner ket kece tum long lo achiklo ajon bang la pena la 88 ke kon lo ma 88 tum karbi tum kon lo ma ke long dun ha 45 lakh 35 lakh lakh thom kebra pora surin koi veji karbi tum ke long dun ji lakh thom kebra pora surin koi kiche tum ke long gon ko ma crore po bang hala tum mag crore si congress tum lo claim tikang joy raming leng lo non ako congress si dun thule lo ako dan le po lage non bang dan thu mu cho gilang lage hanang hai det dei lage athik chedon ge karbi tum ha ge kitur ke dong po bon non ke nang cho hai thu det le lo te di non ei tum BJP tum da thek long lo bo atum mi het autonomous bugadi itum si company pusita award pinangi pusita itum si ke long nai gadi itum da muni do ko mati karbi tum hada kai claim sogidar da do pion da do gadi kumar ban lo ge pi de bonat bu ban do di ha de bonat po pa bang bongo sena ban si award ki pi atumi thek long lo jelang thao mobile phone long do yo ame thang pu chi ni ne itum ke lasi non ninge bom lo te do lo gan ani si he tuning he ako lako anuma munit tumhan batai sibe dormoha ke pi ke koi kam ke pi kadowe pi ke pi ke 1345 tuning master ke pi batai sibe suri sira Faru ke thomra flikebra pho batai si vet kilo la congress tum lo la so tuliram lo an ke karbi atom bhan ki pi gon lo ma phokebra sirke kukie bhan ki pi gon lo ma banghini rong rengmanaga pu an BJP long chom nun pro la tum ko an lo ma ke long dun inut inut di ange farukli suri flikke adormha aninkan van si gelong de bang atom han ko ala mi kipi suri sira bang farohini ra thok ner kep ra ke thom ke che dom han pidat lo sakori hala tum dormha ko ala ma gelong suri flikke polote las kuti phora lak phora suri inkoi achiklojon bang kelong lapen halak tribal tumbang chokep rahini do halatum ko ano magelong dun lak in koira plira suri trok ner ke achiklojon bang kelong dun la anak kadowe bang trok kep rahini pen pangrum petsi la anak kelong dun ji longbong la na la anak la pen halatum bang ke kichia tumbang ke kuti phora lak phora suri in koi achiklojon bang halatum kelong lo kumada poisa lo la alam do thulang itum sarkar tum tong itum phanang kang jinsu tong nang ipia poisa mala kali sarkar tum ko nak bonle poisa kalo itum pen khajana nang rung lo itum pen hala check nang jor lo itum pen hala koila nang jor lo la pen itum pen hala yes harlong jor lo sangti jor lo ke la pen itum ke jor nimpo ke jor pen la pen hala hanso ke jor pen sok ke jor pen arpek ke jor pen ason ke jor pen khajana si so governmentum kapang room titi itum poisa hala sinangi pitu oi ilitom pha kunat ben nangi pi lake tribal welfare ministry pen nangi pi tribal tuma phan piplang nang hala tumta ahem mat plaster ahem ke inghan ki bit ahem sai silo latum asom maratum long liat hak siki ilo latum asom maratum apen away latum ancurong le apon latum pan piplang nagi pusi tum pan poisa nang elolo nang ichodung e matum lo kichi atu itum kopulo ke plang ke konte itum kai kita lapu bompo non ilitum ke karbiang long ke parong bong pen troksir ket ahem ke
inghan ke viet ahem sai selang la posilitum mathakrang bomlo non bang autonomous hill state ke long atum as hempek ke long tang atum Chomang dame khasi dame garo dame mizo dame naga dame bahala tum ke pokia hem sai selo ingchin pen simen pen sangti pen harlong pen kikim hem sai se hala tum ke ting hem sai se bang ke hala tum ting ta hobred red bangali itum bang ke hobred red ating bangla hala tum bang ka ating ke me si bang ke claim lo athema bang amethang buji chini dia hala tum la pen pot hala tum amethang autonomous state autonomous council hala tum che solai pe melo la pen hala tum separate hill state long lock lo la pen pot hala tum a hem andam misai selo la pen osumar aton da lupor he pe methek lo itum ke thek det bom lo non anta la si non anta ilitum aphan non ta hangjo bom lang itum APC sielong ta ajar dengan Hindu lidar bukan jipu ajar dengan Kristian lidar lah tumke punang dantang lelo kipu dang ke pilo ange kipu ke hala autonomous state nang ji puge ange kipu tang bangke autonomous state long lok lo te Kristian man ji puge tua bangke parlin parlu alam kaning je itum bangke amat itum mat hadun krang amat itum ke update te chelong dun det bom lo lasi non itu mepeja siapa yang laka ahok dalam si tanji mau pini pan nang rujuk nang ipo pan kali lo lah bangke ni menji betul nang ipo pan kali ni tu bangke aku jongsi epeja siapa ko mandi ni menji betenang ku jongsi ka bor ia bang ko te lagi lidar kali lagi ni tu malong ke dua lidar kali lagi son ke amen ke beteja pan ke dakai jok nang du nang ni ke klaim nang ya kau lapen itung ke klaim klik di CM ke chopu si itu ke pu minister ke chopu itu ke pu MLA ke chopu kaita ke chopu kaita ke klaim pu pe itung ke lama hal tu ke chopu rat chorana non PHL si itu mangen itu ke choce ke klaim ni lasi ni tu nang ni tu dak to warga memelang dak pen hak bor pung ke celedia to warga memelang la tapi medaji ni tu mangge la pen Assam government law land use policy pu aron do la ke mesen aron hala so aron along pilo ke to non ni la ningje si pijo depo hala so aron along pilo ke to hidi along leke panahok nang ni hidi along le along ita beta silam long le pasilam long le order pipe permission pipe lapen hidi along le along hem kim long le alote ke choge nangi ke jong he seta nang an si choje mati di nang li jong he le kovele everet seta me kove ke eta eri pule pudang kalilo seta hidi along e eda nang po kovele everet seta poisa ke long po seta komare aning cir ong lo tok kove chuana pupuji ma pupe di yokta an chodet sina aya an chodet inkrang lingan si tok kove ho puji ke di nang ilang aprangke la posi nang litum dak lang lokso area nelik ta ciklujon thom dak nang edu APHL sia kami claim hot 1965 aning kan ante non nang litum ta cemat hathura la hidi along le an ke pangjok pe me maselo kheti si claim at maselo hem ke kim no hidi along lege la inglong akung le un ang ke kim non mohet alam arjulong lo dagyang si district headquarters ng bilote nang litum phanang puji po an compensation ng people puleji nang litum phan ay karbiate ke compensation ta ho pulote amek apply buju long po compensation puge pilo ortho pilo lage anam thege pilo compensation puge compensation puge compensate pu ahop do pensi alam the pensi compensation pugewan compensate ke pilo nang litum cinghon piklo jakta lage pon long le dei pulo ama sitan sarkar tum pulo nan tum nang dia pot pon bor idet odi pupo pon bor idet po ye sarkar atu
along le long ne ching hon pik yok nan ordinary tu po amat pon bor idet pot amasi halap ahem pu bang phan kang jin sup ben ajok si compensate pulo poisa nang pichom pon te puju lake alam tegala na alam tegala na alam ke jor la phan kapi jor bor i pu bang lake compensation puge la potsi non ingting tanglo teta non niligipu moheta pulo long le hidia long le anke panahok nang nelo hem ki kim ke la inglong arieri bang si kim nang ko sitahala inglong ang so bangke pan eta bang evi nang nelo la inglong ada lang roi jaso doji ke di hala so lang nang litum jun long po bang cho kukia to marong nilitum kukia to marong dam pik lo hadata idam kok titilo kukia to marong tinta arong ang bong si lang do hala tungki arong ang bong si lang atengki selampo apai pen wanden apai kahilo ko alawan kilometer kep akahilo pen mangi gwan non nang litum ta la ing long bangke lang kape chep thedep dia kam si klem nang po la pen hidia bangke pedo ver nang kapen ketia bangke klem pik nang ji non nelitum aru nong chingdi nang cheng lo chu aru achiklo isia tarik ben sita aru nong chingdi puga aru achiklo le klem chot nang ji puga li nang litum aru nong chingdi ke kan ho thek long po haladak bap ki phu ta peklang ji ingklum ke chot ta peklang ji sokerot ta peklang ji sokeroi ta peklang ji khali magala ante nang litum aru nong chingdi ke amen lo akam ke klem ya amen lo seta akam mam ke non anta klem bo plus sok roi re tangte tik ke aru nong chingdi ke klem bom nang po la aning ji sini lam kang ton no kardom European sir, Clardat, Clarsapen Kitan, Hekwen Port, non Kiyutsi, no, Hang Taram, Lakesar, Gobin Drong Park, Spokman, Totola lonak ho lapena prang sab suwan wang cetno hang karam lonak ake litu mamit amai bang cekak lonak hala misin bang sab su cere picet ha chalo maho pangceng nang ni APHL silo APHL silo tribal unity long live tribal unity long live Sheikh Sidhu long live Sheikh Sidhu long live Jai Kathar long live Jai Kathar long live Namaste Namaste Come back Longity Come back Longity Rakyat sedang pangtangan mah Iwasok ke sesong pangtangan mah Iwasok ke sesong pangtangan mah Hempet Longity Hempet Longity Jai Kathar pahayna mah Jai Kathar pahayna mah Rakyat sesong pangtangan mah Hempet Longity Hempet Longity Kau cakap